Цыппӕрдӕсӕм декабры 14 сахатыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцӕудзӕн карьерӕйы бон компани Леруа Мерлен-имӕ. Мадзалы фӕлгӕты архайджыты базонгӕ кӕндзысты компаниимӕ. Радзурдзысты сын, цавӕр куысты бынӕттӕ дзы уыдзӕн, уый тыххӕй. Фӕлтӕрджын специалисттӕ ӕрныхас кӕндзысты ӕппӕтадӕмон компанийы сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ сӕ дӕсныйад куыд рӕзыд, ууыл. Кӕй фӕнда, уыдонӕн фадат уыдзӕн анкетӕтӕ бадӕттын ӕмӕ куыстмӕ исыны фыццаг къӕпхӕны сӕрты ахизынӕн. Фембӕлдмӕ хонынц уӕлдӕр курсыты студентты, алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ ӕмӕ компанийы кусын кӕй фӕнды, уыдоны се ппӕты дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, компани Леруа Мерлен-ы фыццаг базарадон центр Цӕгат Кавказы фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы 2019 азы. Ацы аз июлы фидӕны центры бынаты сӕвӕрдтой фыццаг дур. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ компанийы минӕвӕрттӕ.